Feasgar math agus fàilte oirbh gun a' choinneamh seo dhen a' Chomhairle. Tha e a' gabhail àite anns an t-seòmar, seòmar na Comhairle agus cuideachd tro Microsoft Teams. Agus mus tòisich sinn, iarraidh mi air a' Chomhairliche Donnchadh MacAonghais ar treòrachadh le facal ùrnaigh. Oh, Heavenly Father, we give you thanks once again on this beautiful day when we value the creation that you have provided for us to be gathered here in your chamber and online for another full council meeting. And Lord, we value the many changes that we have seen in the Comhairle as we go ahead and celebrate 50 years since the Comhairle was established. And Lord, we pray for all the members that are currently present with the Comhairle and all the members that have given so much service over that period of time. And Lord, you have guided this Comhairle through many difficult and challenging times, and we value the very important developments and infrastructure developments that have been done over that time. And it's clearly evident from the Butt to Barra that this Comhairle has benefited this whole community so well over that long period. And Lord, today we give thanks and pray for the convener and the leader and all council members as they deliberate over all the business in front of us here today. And we pray for the Chief Executive and all the staff and all the excellent work that they have done in providing us with all the papers for this series of meetings. And in particular, we commend the staff on the valuable work that they have done in providing such valuable services to all the committees and all the community in such challenging times since the cyber attack nearly a year ago. And we just see that the most valuable part of all the Comhairle is the staff and the valuable assets that they do provide. And Lord, we pray today for the many in our community that are facing increasing energy costs coming up to our winter. And Lord, we pray for that this Comhairle has, as in the past, been a saviour to many of them, that they've provided as much assistance that they can to those that are most in need. And we particularly remember the young families that face challenging times with increased food costs in particular and energy costs, and they consider how they're going to be coping with the winter and fuel poverty ahead. And Lord, we pray for all those that are suffering from illnesses, and in particular those that have suffered loss of loved ones over the past few weeks. And Lord, we value in particular the important work that the Comhairle and all their staff have done when they were faced with the challenge of the closure of the care home at Sandwick there, and the way that they have managed to cope so professionally in making sure that they are all going to be located at the new care home at Goathill. And Lord, we pray for all the families that are going through difficult times at the moment. And we ask all those things in your name, for Christ's sake. Amen. Tapadh leibhse, a Mhaighstir MhicAonghais. Tha a' choinneamh a-nis ga clàradh agus bidh e ri fhaotainn air làrach-lìn na Comhairle an dèidh na coinneimh seo. Iarraidh mi a-nis air Derek MacAoidh, Manaidsear Riaghlachaidh agus Taghaidhean, an làthaireachd a leughadh. Derek. A Chaluim. An seo. Leader. Duncan McInnes MBE, Deputy Leader. Barra agus Bhatarsaigh. Kenneth John MacLean. Iain A MacNeil. Tha mi seo. Uibhist a Deas, Èirisgeigh agus Beinn na Faoghla, Iain M MacLeod. Tha mi seo. Susan Thompson. I'm here. Uibhist a Tuath, Mustafa Hussain. Tha mi seo. Uisdean Robertson. Tha mi seo. Na Hearadh, Paul Finnegan. Tha mi seo. Kenneth M MacLeod. Sgìre nan Loch, Robert Mackenzie. Here. Angus Morrison. Sgìre Ùig agus Càrlabhagh, Ranald Fraser. Norman MacDonald. An Taobh Siar agus Nis, I have apologies from Councillor John Norman MacLeod. Donald MacSween. Loch a Tuath, I have apologies from Councillors Donald F Crichton and John A MacÌomhair. Calum MacLean. Tha mi seo. Steòrnabhagh a Tuath, Iain M Macaulay, Malcolm K MacDonald and Gordon Murray. Steòrnabhagh a Deas, Ray Mackenzie. On his way. I think Councillor Mackenzie is on his way. Angus McCormack, Dr Francis Murray and George Murray. Sgìre an Rubha, I have apologies from Councillors Norrie MacDonald and Finlay M Stewart. There are 23 members of the Comhairle present, and I think Councillor Mackenzie is on his way and will join us shortly. Glè mhath, tapadh leibhse, a Mhaighstir MhicAoidh. Tha mi ri fhaighinn gu bheil na fiosran gluasad aig deireadh na coinneimh, gu bheil sin na cùis-èiginn, agus gus am bi an cothrom aig a' Chomhairle beachdachadh orra ron an ath choinneamh. Iomraidhean an toiseach, agus tha sinn a' cur meal-a-naidheachd air Seonag Mhoireasdan a ràinig 100 bliadhna a dh'aois bho chionn ghoirid. Is leinn a' Chomhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Seonag Mhoireasdan à Port Mholair bho thùs is an Rubha a ràinig 100 bliadhna a dh'aois air Dihaoine, 19mh latha dhen Fheabhra. Màiri Crichton, 100 bliadhna a dh'aois cuideachd, o chionn bliadhna. Is leinn a' Chomhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Màiri Crichton, a bha airson iomadach bliadhna a' fuireach air Rathad MhicMhathain an Steòrnabhagh, agus a bha 100 bliadhna a dh'aois bho chionn ghoirid. 'S i Màiri an nighean aig an Urramach Lachlann MacLeòid, nach maireann, a bha na mhinistear ann an Eaglais Naomh Chaluim Chille ann an Steòrnabhagh anns an daicheadan. Phòs i Alasdair Crichton, nach maireann, ann an Sòrdal, agus bha trì ginealach den teaghlach cruinn air an latha aig Druim na Drochaid, far a bheil i a' fuireach faisg air a nighean. Seirbheis cùraim san dachaigh ann an Leòdhas. Is leinn a' Chomhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air seirbheis cùraim san dachaigh ann an Leòdhas, a choisinn aithisg fìor mhath ann an sgrùdadh san òigridheas am-bliadhna le luchd-sgrùdaidh cùraim. Fhuarar fìor mhath agus math ann an dà ghearan air an deach tomhas a dhèanamh, agus ann an aithris bhon luchd-sgrùdaidh thug iad iomradh air àrd-inbhe an sgioba a tha a' toirt seachad cùram. Thug luchd-sgrùdaidh an aire do mar a bha luchd-obrach a' cumail taic ri daoine le blàths, urram agus caoimhneas. Thug iad iomradh air sgilean agus eòlas luchd-obrach agus mar a bha manaidsearan a' toirt stiùireadh èifeachdach. Bun-sgoil Steòrnabhaigh. Is leinn a' Chomhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Bun-sgoil Steòrnabhaigh, a choisinn duais spòrs òir bho Spòrs Alba. Tha seo mar chomharra air an eòlas de shàr-mhathas ann am foghlam corporra agus spòrs sgoile. 'S e duais nàiseanta a th' ann, an duais spòrs òir, a tha a' toirt fa-near an eòlas air a ghearradh le sgoiltean tro bhith ag ullachadh foghlam corporra aig àrd-inbhe agus a' brosnachadh sgoilearan gu bhith a' gabhail pàirt ann an spòrs. Dòmhnall Bàn Dòmhnallach, oide pìobaireachd. Is leinn a' Chomhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Dòmhnall Bàn Dòmhnallach, air an deach urram gaisgeach ionadail a bhuileachadh agus cuireadh gu bhith an làthair aig cuirm a bha comharrachadh 25 bliadhna bho chaidh Pàrlamaid na h-Alba a stèidheachadh. Tha an duais a' toirt aithne do dh'obair Dhòmhnaill an lùib ceòl agus cultar nan Eilean Siar thar corra fichead bliadhna. Donnchadh MacLeòid, Taigh Chearsabhagh. Is leinn a' Chomhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Maighstir Donnchadh MacLeòid, Taigh Chearsabhagh, a choisinn a' chiad duais aig Duaisean Ceum Claisneach ann am Berlin airson Ceum na Machrach. 'S e neach-ealain fuaim a th' ann an Donnchadh agus chuir e ri chèile machair dhiubh le fuaim a tha a' gabhail a-steach dualchas agus eich-eòlas mathraichean Bheinn a' Bhaoghla. Rèisimint Rìoghail na h-Alba, Saorsainn an Eilein Siar. Às leth na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Rèisimint Rìoghail na h-Alba air an deach Saorsainn an Eilein Siar a bhuileachadh ann an Steòrnabhagh air an 7mh latha dhen t-Sultain. Ellie Dennehy, Sgoil Bhàgh a' Chaisteil. Às leth na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Ellie Dennehy, a bha na sgoilear ann an Sgoil Bhàgh a' Chaisteil, agus a choisinn an duais airson sàr-choileanaidh aig Duaisean Urras Dhòmhnaill Stiùbhairt airson 2024. Isla Scott, Sgoil an Tairbeart. Às leth na Comhairle, bu mhath leam meal-a-naidheachd a chur air Isla Scott, Sgoil an Tairbeart, a choisinn duais airson coileanadh luachmhor a thaobh leasachadh Gàidhlig aig Duaisean Urras Dhòmhnaill Stiùbhairt son 2024. Pendleton, na Stàitean Aonaichte. Às leth na Comhairle, bu mhath leam iomradh a thoirt air baile ceangailte Pendleton, Carolina a Deas, anns na Stàitean Aonaichte, agus tha ar smuaintean agus ar n-ùrnaighean leotha aig an àm seo 's iad a' fulang bho bhuaidh Stoirm Helene. Thig sinn a-nis chun a' chlàr-obrach agus cuspair a h-aon, sin geàrr-chunntas na coinneimh air an 19mh latha dhen Ògmhios. Tha seo airson aontachadh, a bheil sibh ag aontachadh? Glè mhath, tapadh leibhse. Cuspair a dhà air a' chlàr-obrach, sin geàrr-chunntas na coinneimh sònraichte a chaidh a chumail air an 18mh latha dhen Iuchar. Tha seo airson aontachadh, a bheil sibh ag aontachadh? An Comhairliche Gordon Moireach. Thank you, Convener. I wish to move an amendment to delete the word minutes after Duncan MacInnes, because there were no minutes submitted to that meeting of the Comhairle. Chief Executive. Derek. Yeah, apologies for that. We'll make that amendment to the minute. Many thanks. A bheil sibh toilichte gu leòr leis sin, a Mhaighstir Mhoireach? A bheil sibh toilichte gu leòr leis sin? Cuspair a trì air a' chlàr-obrach, sin clàradh ùidh. Thathar ag iarraidh air buill ùidh a chlàradh ann an cuspair sam bith air a' chlàr-obrach. Bhiodh e feumail nan innseadh buill na h-adhbhair aca ann a bhith a' clàradh ùidh. A bheil ball sam bith san t-seòmar no air loidhne a' clàradh ùidh ann an cuspair sam bith a th' againn air a' chlàr-obrach an-diugh? Glè mhath ma-thà. Cuspair a ceithir, sin ceistean sgrìobhte chun neach-gairm agus luchd-caraich na comataidhean, agus chan eil gin de cheistean sgrìobhte againn an-diugh. Riaghaltas. Tha seo cuspair a còig, clàr-ama coinneamhan chomataidhean agus dhen a' Chomhairle airson 2025, agus cuideachd làithean saora poblach is ionadail an ath-bhliadhna 2025. Tha an aithisg seo leis an Àrd-Oifigear agus tha an aithisg a' sireadh aonta ro làithean saora poblach is ionadail airson 2025, còmhla ri prògram tairgte de choinneamhan chomataidhean agus a' Chomhairle airson na h-ath-bhliadhna. Agus ma tha ceist aig ball sam bith, freagraidh Derek MacAoidh na ceistean sin. A bheil ceistean aig ball sam bith mu dheidhinn an aithisg seo aig cuspair a còig? Comhairliche Gordon Moireach. Thank you, Convener. I've got a point of order I want to make. Is it not the case that in order to comply with Standing Order 7, Section 10, and the provisions of the Local Government Scotland Act of 1973, as amended, Section 50B, that there should be at least a gap of 3 clear days between the budget meetings for service committees, including the Policy and Resources Committee, and the council meeting at which the budget for 2025-26 shall be approved? Maighstir Bauer, Àrd-Oifigear Sgìreachd an Seachasan. Thank you, Convener. I think we have had this debate before. That is, of course, what the Local Government Act says, but there is always a debate, and I think Councillor Murray and colleagues and I have had this debate in the past about what the Local Government Act requires is that notice of the meeting and the notice of the business is given with 3 clear days. It is up to elected members whether they wish to accept reports as urgent items, and we have always, for the reasons of convenience, largely of Uist and Barra members, conducted all of our budget meetings over a 2-day period, which allows the service committees to meet, it allows Policy and Resources Committee to meet as a service committee as well as a budget policy committee, and then the whole budget is set in the same day. That does, of course, require that the decision reports from these meetings are taken as urgent items, but I would point out that the budget papers are, of course, made available to members and the public well within the 3-day period. It is the decision reports which would be taken as urgent items, and so far conveners have always been content to rule these decision reports as urgent items, notice having been given of the meetings and the items to be considered in accordance with the 1973 Act as amended. Tapadh leibh, a Mhaighstir Power. A Mhaighstir Murdoch. Thank you, Convener. I mean, we're in October and we're timetabling urgency into an annual planner for meetings at the end of February. I don't think that is a very particularly good look. The report from the PR&R committee, the budget setting, will not be available for 3 clear days, and I believe the public should really have a right to see what is presented or what has been agreed in terms of the budget. It's entirely a matter for members. As I've said, the reasons for having the budget meetings, which is the practice of most councils, over a 1 or 2 day period is clear. It's open to members to suggest. The decision actually rests with the chief executive in terms of the standing orders to fix meetings, but I will of course be guided by the chamber in these matters. If there's a wish to have the special council which approves the budget at a later date, then that is open to the chamber. Maighstir Murdoch. Thank you, Convener. In accordance with Standing Order 52, I would like your ruling, Convener, on the point of order recorded in the minutes. Chan eil càil agam ri ràdh a bharrachd air an rud a thuirt Maighstir, chan eil càil agam ri ràdh a bharrachd air an rud a thuirt Maighstir Power. Well, you'll have to make a ruling, Convener, so what is your ruling? Faighnichidh mi bho bhuill eile a bheil iad ag iarraidh bruidhinn air a' phuing a tha Maighstir Murdoch a' dèanamh. Bhithinn ag iarraidh seachad le an sibhse a' leigeil gu leòr leis a' chlàr-ama son coinneamh an ath-bhliadhna? Maighstir Power, an sibhse ag iarraidh seachad? Convener, I think that if Mr Murray is not happy with the timetable and the recommendation is to approve the timetable, the correct course of action is for him to propose an amendment, and if that is seconded, for that to be debated. Is ag iarraidh cur air adhart gluasad, ma tha, a Mhaighstir Mhurchaidh. Is ag iarraidh seachad. Langley. Thank you, Convener. I don't really have anything to add to what the Chief Executive said, with which I agree. As you said, we have had this debate before. If matters are ruled urgent, that which is entirely up to the chair of the meeting, then that's sufficient. But as you said, it is a matter for the chamber. Is ag iarraidh cur air adhart gluasad, a Mhaighstir Mhurchaidh. Slide. Councillor a-rithist, a Mhaighstir Mhuilich. I'd like to propose then an amendment that the Policy and Resources Committee budget setting meeting, sorry, the full council be 3 clear days after the P&R budget setting meeting. Glè mhath, a bheil sibh a' faighinn taic bho dhuine airson sin? Taic bhon a' Chomhairliche Ray MacCoinnich. Chionn 's a thèid sinn ris a' bhòt, roll call a bhios ann. Bha sinn a' cuimhneachadh. Nach gairm, someone would have to move the recommendations to the report for the timetable, or is the Comhairle accepting the amendment? Well, I'm moving the recommendation in the report with seconded by the leader. Just go to a vote, roll call. Uill, tha an cothrom ann deasbad, ach chan eil mi a' faicinn adhbhar sam bith airson deasbad a chur air seo. Thig sinn dìreach gu bhòt. Mhaighstir Mhoireach. Convener, just to say, the reason I'm putting this forward is I think it's very important that after the P&R Budget Committee agree what they're going, put the budget for 2025-26, that there be 3 clear days to allow the public to see exactly where it is. Public scrutiny that I'm arguing for here. And I would be surprised if people would argue against that. Thanks. Chan eil mi ag iarraidh gun gabh seo thairis air choinneamh. So, an ceann eile, tha sinn a' dol dìreach gu roll call. Right, glè mhath, gabhaidh sinn roll call. Mhaighstir MacAoidh. Can I? Tha mi a' dol gu roll call, a Mhaighstir MacCoinnich. Chan eil sinn a' dol a chaitheamh ùine mòr air a' chuspair seo, tha sinn dìreach a' dol gu roll call. Well, as a seconder, Well, a Mhaighstir MacCoinnich. Yeah. Tha sinn a' dol gu roll call, chan eil sinn a' dol a chaitheamh ùine air rud mar seo. So you're ruling out any debate on further? Yes, I am. Okay. Okay. The motion, in the name of the convener and the leader, is to move the recommendations in the report, which is approval of the year planner and public holidays. The amendment, in the name of Councillor Gordon Murray, seconded by Ray MacKenzie, is to approve the year planner with 3 clear days between the P&R budget setting meeting and the Comhairle, and to approve the public holidays. Is that right? Yep. So if you can clearly say motion or amendment when I call your name. Agus cuideachd, mas tòisich, Maighstir MacAoidh, bu chaomh leam, cuir a h-uile duine air am microphone aca nuair a tha iad ag ràdh dè an taobh a tha iad a' bhòtadh, gun cluinn a h-uile duine. So ma tha trioblaid ann an t-seachdain a chaidh aig coinneamh, cha robh fios aig daoine dè an taobh, daoine a bha air loidhne, dè an taobh a bha daoine a' bhòtadh air sgàth 's nach robh na mics aca air. So, ma tha sibh a' bruidhinn airson ag innse dè an taobh a tha sibh a' dol, cuiribh air am mic. Nach gairm? Motion. Leader? Motion. Duncan McInnes, MBE. Motion. Kenneth John MacLean. Motion. Iain A MacNeil. Motion. Iain M MacLeod. Motion. Susan Thomson. Motion. Mustafa Hussain. Motion. Uisdean Robertson. Motion. Paul Finnegan. Motion. Kenneth M MacLeod. Motion. Robert MacKenzie. Motion. Angus Morrison. Motion. Ranald Fraser. Motion. Norman MacDonald. Motion. John, oh, apologies from John Norman MacDonald. Donald MacSween. Motion. Calum MacLean. Amendment. Iain M MacAulay. Motion. Malcolm K MacDonald. Motion. Gordon Murray. Amendment. Ray McKenzie. Surprisingly, amendment. Angus McCormack. Motion. Dr Francis Murray. Motion. George Murray. Motion. And I see Norrie MacDonald coming. Yes, Norrie's in. Oh, Norrie MacDonald. Motion. 22 for the motion, 3 for the amendment. Tapadh leibhse, Maighstir MhicAoidh. Cuspair a sia air a' chlàr-obrach, a' Chomhairle aig leth-cheud. Tha an aithisg seo leis an Àrd-Oifigear, tha an aithisg a' sireadh aonta ri buidheann-obrach de bhuill agus oifigear a chur air dòigh le sùil air a bhith a' comharrachadh 50 bliadhna bho chaidh a' Chomhairle stèidheachadh sa Chèitean 1975. Ann an dàimh ris a' bhuidheann-obrach, mholainn aon bhall à Steòrnabhagh, aon bhall bho Tuath Leòdhais, aon bhall às na Hearadh agus aon bhall à Barraigh. Dh'fhàgadh sin gum biodh am buidheann-obrach sùbailte agus gum biodh cothrom aig gach ball cur ri na planaichean agus thèid aithris mu adhartas gu gach comataidh poileasaidh agus stòras dhan a' Chomhairle. Bidh neach-gairm, mi fhìn mar neach-gairm agus an ceannard, Maighstir Steele, bidh sinne air a' bhuidheann seo còmhla ri, tha sinn an dòchas, ceithir buill eile. A bheil daoine a' gabhail ris na molaidhean a th' anns an aithisg gur e sia buill a bhios sa bhuidheann-obrach seo? Ron a seo, thairis air na bliadhnaichean mu dheireadh, tha sinn air a bhith an sàs ann an grunnan chuspairean, a' comharrachadh rudan anns na h-eileanan agus tha buidheann-obrach beag air a bhith ag obrachadh math dha-rìribh agus tha sinn a' faighinn air adhart math leis an obair. Nuair a tha buidhnean mòra ann, chan eil e ag obrachadh. A bharrachd air na buill, bidh cuideachd dithis no triùir oifigearan an sàs sa bhuidheann seo. Agus tha sinn an dòchas, air sgàth 's gu bheil sinn a' comharrachadh gu bheil 50 bliadhna ann bho chaidh a' Chomhairle stèidheachadh, gun toir sinn a-steach triùir le eòlas gu math farsaing air obair na Comhairle thairis air a' 50 bliadhna sin. Chan eil sinn a' dol gan ainmeachadh fhathast, oir chan eil sinn a' bruidhinn riutha, ach tha beachd math againn cò an triùir a bhios an sin. Ach mar, bidh an cothrom aig a h-uile ball dhen a' Chomhairle, 's a h-uile ball a tha fhathast beò a bh' air a' Chomhairle, cur ris a' bhuidheann seo le toirt seachad fiosrachadh sam bith a th' aca. Ach mholainn gun gabh sinn ris na molaidhean a th' aig earrann trì a h-aon dhen aithisg seo, gur e sia buill a bhios ann, ceathrar air an taghadh agus an neach-gairm agus an ceannard. A bheil sibh ag aontachadh ri sin? Gum bi aon bhall againn à Steòrnabhagh, aon à Tuath Leòdhais, ball sna Hearadh agus ball à Barraigh, air sgàth 's tha fear againn à Leòdhas mar-thà, an ceannard à Uibhist. An Comhairliche Frances Murdoch. Thank you very much, Convener. I think that the word I would like to really stress, it's not in the recommendations, but it's in the first 2.1 in the executive summary. I think it's, you know, I'm very happy with the recommendations, but I think the word proportionate is really important there at a time of economic difficulty. And I think in terms of the optics, of when members of our own community are struggling, I think it would be best to really ensure that that proportionate is taken into account. But apart from that, you know, I do agree that it's something very much worth marking. And, you know, as you say, the difference to people's lives when we compare, if we remember far enough back to when we were under the administration of two mainland authorities, has been very different and is certainly something worth celebrating, but celebrating proportionately. Math, tapadh leibhse, Comhairliche Murdoch. A bheil duine eile ag iarraidh bruidhinn mus tig sinn gu taghadh nam ball dhan chomataidh? Àrd-Oifigear Seirbheiseach. Okay. Glè mhath, ma-thà, tha sinn a' coimhead a-nis son ceathrar ball airson a' bhuidheann-obrach seo. Cuideachd, bu chaomh leam a ràdh, Colin, Seòras Moireasdan, 's e chuir an aithisg ri chèile agus 's e a tha air a bhith a' dèanamh obair air cùl an coisean agus ma tha ceistean aig duine sam bith, freagraidh Caroline George iad. Caroline Seòras. Comhairliche Dòmhnall MacSuain. Tha mise airson Malcolm MacDonald a mholadh. A' chiad ball againn sin, Comhairliche Malcolm Dòmhnallach airson ball son Steòrnabhagh, a bheil sin a' faighinn taic, taic bhon an Comhairliche Ray MacCoinnich, a bheil duine eile ann? Comhairliche Aonghas Moireasdan. Could I propose Councillor Kenneth MacLeod for Harris? Comhairliche Aonghas Moireasdan a' cur air adhart ainm an Comhairliche Coinneach MacLeòid airson sgìre na Hearadh, a bheil duine a' cur a thaic ri sin, an Comhairliche Raghnall Friseal? Glè mhath, a bheil duine leughtail ri sin? Son uill, bu chaomh leam fhìn a thighinn a-steach an toiseach, son ball bho Tuath Leòdhais, tha mise a' cur air adhart ainm Dòmhnall Crichton, a bheil duine a' cur a thaic ri sin? Comhairliche Aonghas Moireasdan? Cuiridh mise taic ri sin. Okay, a bheil duine eile ann? An Comhairliche Iain Archie MacNèill, tha sibh ag iarraidh a thighinn a-steach? I would like to nominate Kenneth MacLean for Barra. Iain Archie. I will second that. An Comhairliche Iain Archie MacNèill a' cur air adhart an ainm aig a' Chomhairliche Coinneach MacIlleathain airson ball às an riochdachadh Barraigh air a' bhuidheann-obrach seo. Le taic bhon an Comhairliche Iain Murchadh MacLeòid. Glè mhath ma-thà, sin na baill. Agus 's e, a bheil solas agaibh air, a Mhaighstir Murchadh? Do, yes. Tha, tha. Sorry. Convener, I would like to propose Councillor Ray MacKenzie, given the fact he was on the council at that time. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin rudeigin anmoch a-nis, oir tha sinn ag aontachadh gum bi ceithir bhall ann agus an ceannard agus an neach-gairm, so sin ro anmoch a-nis, gum bi oiseanach, a Mhaighstir Murchaidh. Tha sinn mar-thà ag aontachadh. Can I just thank Gordon Murray for that, but I don't want to be reminded that I've been here for 50 years. Uill, tha sibhse am measg fear dha na ceithir baill a bh' ann a' chiad latha, a Mhaighstir MacCoinnich. 'S e ceathrar dhen a' chiad chomhairle, fhathast còmhla rinn. Sin toilichte a ràdh gu bheil sibh, bidh sibh ann 50 bliadhna, 's e sin, 's dòcha gu bheil gun a' chomhairliche ann an Alba, 's urrainn a ràdh gun robh iad ann aig a' chiad chomhairle agus na tha iad a' comharrachadh 50 bliadhna. Tha mi a' tuigsinn gu bheil an Comhairliche NicThòmais air loidhne ag ràdh nach eil i a' faighinn eadar-theangachadh. A bheil duine sam bith eile air loidhne nach eil a' faighinn eadar-theangachadh? An Comhairliche Robbie MacCoinnich, a bheil sibhse a' cluinntinn? A bheil an Comhairliche Robbie MacCoinnich, tha mi a' tuigsinn gu bheil an làmh aige an àirde. We can't hear any Gaelic translation. So you haven't been hearing any Gaelic translation since the start of the meeting, have you? Yes, we have had half till now. It's country music that's coming on now. Maybe they're bored of my voice, Robbie. Tha Dolag a' dol a dh'fheuchainn ri dol troimhe a-rithist chun a' choinneimh gu faigh sinn an eadar-theangachadh a' dol a-rithist. Trioblaid teicnigeach. I've phoned in three or four times and I still haven't got a connection. All right, okay, Robbie. Okay. Angus? An urrainn dhuinn fhaighinn air loidhne innse a bheil iad a' cluinntinn an eadar-theangachadh soilleir gu leòr? I can hear you now, Convener. I can hear now. Okay, math dha-rìribh, well, dèan cinnteach gu bheil a h-uile duine san t-seòmar a' cluinntinn an eadar-theangachadh. A h-uile duine. An Comhairliche Murchadh 's MacCoinnich ag ràdh nach eil e a' cluinntinn càil. Is sibh ga chluinntinn a-nis, a Mhaighstir MacCoinnich 's a Mhaighstir Mhurchaidh? Faighinn na buill san t-seòmar a' dol a ghluasad gu suidheachan eile agus tòisichidh mi a' choinneamh a-rithist nuair a nì iad sin, oir far a bheil iad a' suidhe an-dràsta, chan eil iad a' cluinntinn an eadar-theangachadh. Just disconnect. Glè mhath ma-thà, tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine a-nis san t-seòmar gar cluinntinn agus mura h-eil duine air loidhne gar cluinntinn, dìreach cuir suas ur làmh. Cha bha sibh gar cluinntinn bho chionn mionaid no dhà, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh gar cluinntinn a-rithist. Glè mhath ma-thà, thig sinn a-nis, cumaidh sinn a' dol leis a' chlàr-obrach agus thig sinn gu cuspair a seachd air a' chlàr-obrach. Agus sin cùram is slàinte nan Eilean Siar, Western Isles Integration Board. Suidheachadh ball agus an aithisg a tha seo leis an Àrd-Oifigear. Tha an aithisg a' sireadh ball a shuidheachadh air Co-bhòrd an Amlachaidh, IJB, an dèidh don Chomhairliche Coinneach MacIlleathain a dhreuchd fhàgail. Feumaidh sinn cur ball bhon a' chomhairle air a' bhòrd agus ma tha ceistean sam bith aig duine sam bith, mus cuir sinn air adhart an àm duine sam bith, freagraidh Derek MacAoidh ceist sam bith a bhios aig ball. Mura h-eil ceist aig ball, cuiridh sinn, tha sinn ag iarraidh ball, cuideigin cur air adhart an àm fear de na buill airson bhith nam bhuill air a' bhòrd a seo. An Comhairliche Iain M MacLeòid. Thank you, Convener. Airson bruidhinn. Just to nominate someone. Siuthad ma-thà, a Mhaighstir MacLeòid. I'd like to nominate Councillor Iain A McNeill. Tha an Comhairliche Iain M MacLeòid a' cur air adhart an Comhairliche Iain A McNeill airson a bhith na bhall air an IJB, agus cò tha a' cur a thaic ris? Tha an ceannard, an Comhairliche Paul Steele, a' cur a thaic ri Maighstir MacNèill a bhith a' riochdachadh na Comhairle air an IJB. A Mhaighstir MacNèill, tha sibhse deònach gu leòr a dhol dhan rìoghachd seo? Thank you, Convener. Yes, I am. I accept it. However, I'm wary that there's been previous problems in the past with members on the IJB, so it is with a bit of apprehension and reluctance, but I'm also aware it's an important duty that needs to be filled. So I will be looking for support from the leader and yourself and Mr Burr as I go forward on this. So if I'm assured that I'm going to get full support going forward, I will take the nomination. Tapadh leibhse, a Mhaighstir MacNèill, agus bheir sinne dhut a h-uile taic, agus tha fhios agam gun toir an Àrd-Oifigear agus an ceannard agus a h-uile ball dhut a h-uile taic airson a bhith a' riochdachadh na Comhairle air a' bhòrd seo. Agus mòran taing dha-rìribh airson a' bheàrn a tha sin a lìonadh. Nach eil sinn cuideachd a' lorg airson substitute air an IJB? A bheil duine a' cur air adhart ainm ball sam bith airson a bhith na substitute air a' bhuidheann seo? An Comhairliche Donnchadh MacAonghais? Tha mise a' cur air adhart an Comhairliche MacLeòid às na Hearadh. Tha an iar-cheannard, an Comhairliche Donnchadh MacAonghais, a' cur air adhart ainm an Comhairliche Coinneach MacLeòid às na Hearadh, le taic. Cuiridh mise taic ri sin. Bhon a' Chomhairliche Aonghas Moireasdan. A bheil duine sam bith eile anns an t-seòmar no air loidhne a' cur air adhart ainm duine sam bith? Uill, feumaidh mi a-nis faighneachd dhuibh, a Mhaighstir MacLeòid, a bheil sibh deònach gu leòr a bhith nur ball substitute air a' bhuidheann? Dè nach cuala mi bhon a' Chomhairliche MacNèill, nì mi càil a-mach, ma tha sibh deònach, seasaidh mise a-staigh cuideachd. Glè mhath ma-thà, agus tapadh leibhse dha-rìribh. Glè mhath ma-thà. Cuspair a h-ochd air a' chlàr-obrach, sin suidheachadh ball Bòrd Com-pàirteachas Taigheadas Innse Gall. Tha an aithisg leis an Àrd-Oifigear agus tha an aithisg a' sireadh ball a shuidheachadh air Bòrd Com-pàirteachas Taigheadas Innse Gall an dèidh don Chomhairliche Fionnlagh M Stewart a' dreuchd fhàgail. Agus ma tha ceistean aig duine sam bith, freagraidh Derek Mackay iad. A bheil ball sam bith airson ainm ball eile a chur air adhart airson a bhith na bhall dhan a' HHP? I nominate Councillor Duncan McInnes. An Comhairliche Aonghas Moireasdan a' cur air adhart an ainm aig an Comhairliche Donnchadh MacAonghais airson na bhall, le taic bhon a' Chomhairliche Tormod Misty Dòmhnallach. A Mhaighstir MhicAonghais, a bheil sibh deònach gu leòr an dreuchd seo a ghabhail? Tha mise deònach an dreuchd seo a ghabhail. Mòran taing. A bheil duine sam bith eile a tha ag iarraidh an ainm a chur air adhart? A bheil sibh uile toilichte gu leòr leis a' Chomhairliche MacAonghais? Glè mhath ma-thà. A-rithist, tha moladh airson aontachadh aig earrann 3.1 den aithisg. A bheil sibh ag aontachadh leis a', yeah, glè mhath ma-thà. Cuspair a naoi air a' chlàr-obrach, sin cothrom air còraichean, iomairt mothachaidh poblach. Tha an aithisg seo leis an Àrd-Oifigear. Tha an aithisg a' sireadh ùghdarras gu iomairt poblach a ghabhail os làimh anns na h-eileanan, a' tarraing aire dhaoine gu sochairean air am faodadh iad a bhith airidh. Ma tha ceist aig ball sam bith, freagraidh Derek Mackay na ceistean sin, agus tha na molaidhean airson aontachadh aig earrann 3.1 dhen an aithisg. A bheil ceist aig ball sam bith anns an t-seòmar no air loidhne? Glè mhath ma-thà, a bheil sibh ag aontachadh ris na molaidhean aig earrann 3.1 dhen an aithisg? Tapadh leibhse. Cuspair 10 air a' chlàr-obrach comataidhean agus aithisgean co-dhùnaidh nan comataidhean. Tha iad seo airson aontachadh ri na molaidhean ann an aithisgean co-dhùnaidhean. Tha mi a' sireadh tagraiche agus neach-taic airson na h-aithisgean co-dhùnaidh a leanas. 'S e a' chiad fhear Comataidh Foghlam, Spòrs agus Seirbheisean Chloinne a chaidh a chumail air an 24mh dhen an t-Sultain, agus ann an aimhreig cuspair a còig de dh'aithisg cho-dhùnaidh, dh'aontaich an comataidh ri buidheann-obrach de bhuill agus oifigearan a stèidheachadh. Tha mi a' lorg ainmean airson a' bhuidheann-obrach seo. Tha an cathraiche agus an iar-chathraiche air an taghadh bho dhleastanas na comataidh, agus mholainn ceathrar ball eile a bharrachd air an cathraiche agus an iar-chathraiche. Chan eil a' bhallrachd a bharrachd air a cheangal aca ri bhith nad bhall de chomataidh an fhoghlaim. Mar sin, tha sinn ag iarraidh ceathrar ball an toiseach, mus tig sinn gun an aithisg. Ceathrar ball dhan a' bhuidheann-obrach seo. I move the committee. Oh. Sorry. Oh. Tha mi a' faighinn comhairle bho Maighstir MacAoidh gum bu chòir dhomh gluasad mionaidean na coinneimh an toiseach. Maighstir Finnegan. I move the committee decision report of Education, Sport and Children's Services Committee on the 24th of September 2024. Tapadh leibh, a Mhaighstir Finnegan, le taic bho Seconded by myself. Bhon a' Chomhairliche Mustapha Hussain. Mòran taing. A-nise, thig sinn air ais gun a' bhuidheann-obrach seo agus a' sireadh buill, ceathrar ball airson a bhith nam buill air a' chomataidh seo, comataidh buidheann-obrach dhan a' chomataidh. A bheil duine a' cur air adhart ainmean, duine, ball sam bith son a' chomataidh seo? An Comhairliche Ray MacCoinnich. I move Councillor Francis Murray. Comhairliche Ray MacCoinnich a' cur air adhart ainm a' Chomhairliche Francis Murray, le taic bhon a' Chomhairliche Aonghas Moireasdan. A bheil, tha sinn a' sireadh a-nis triùir bhall eile, a bheil duine a' cur air adhart ainmean eile? Comhairliche Donnchadh MacAonghais. I propose Councillor Angus McCormack. Donnchadh MacAonghais a' cur air adhart an ainm aig Comhairliche Aonghas McCormack, le taic bhon a' Chomhairliche Raghnall Friseal. A bheil sibh deònach gu leòr, a Mhaighstir McCormack, a dhol air a' bhuidheann-obrach seo? Tha sibh ag aontachadh, glè mhath. Tha sinn a-nis a' coimhead airson dà bhall, tha sinn mar-thà air faighinn Comhairliche Francis Murray agus an Comhairliche Aonghas McCormack. Dithis bhall eile. A bheil duine loidhne airson ainm ball eile a chur air adhart? Tha sinn mar-thà air aontachadh gum bi an cathraiche agus an iar-chathraiche dhan a' chomataidh nam buill, ach tha sinn a' coimhead airson dithis bhall eile. Comhairliche Aonghas Moireasdan. Could I propose Councillor Mustapha Hussain? Tha sinn mar-thà mar iar-chathraiche na comataidh, a Mhaighstir Moireasdan. An Comhairliche Malcolm Dòmhnallach. Could I propose Councillor Calum MacLean? An Comhairliche Malcolm Dòmhnallach a' cur air adhart ainm a' Chomhairliche Calum MacIllEathain le taic bhon a' Chomhairliche Tormod Misty Dòmhnallach. A Mhaighstir MhicIllEathain, a bheil sibh toilichte gu leòr a bhith nur ball dhen a' bhuidheann-obrach seo? Tha, tha. Tapadh leibh, a Mhaighstir MacIllEathain. Tha sinn fhathast a' coimhead airson aon bhall eile. A bheil an Comhairliche Ray MacCoinnich, 's e airson ainm eile a chur air adhart, ainm dè? Uill, nach tig sibh fhèin air, mura h-eil duine ag iarraidh a dhol air, Maighstir MacCoinnich. A bheil sibh fhèin ag iarraidh a dhol air a' bhuidheann-obrach seo? Glè mhath, uill, cuiridh mise air adhart an ainm aig an Comhairliche Ray MacCoinnich, a bheil duine a' cur taic an Comhairliche Donnchadh MacAonghais? Glè mhath, ma-thà, tha sinn air ceathrar bhall a thaghadh agus tha an cathraiche agus an iar-chathraiche cuideachd nam buill air a' chomataidh. Mòran taing. An ath aithisg chomataidh, sin comataidh leasachaidh seasmhach a chaidh a chumail air an 24mh latha dhen an t-Sultain. Chan eil an cathraiche seo ach an iar-chathraiche ann, cruth sin an Comhairliche Norrie Dòmhnallach. I move the committee decision report of the Sustainable Development Committee of 24th September 2024. Gluasad leis a' Chomhairliche, leis an iar-chathraiche Norrie Dòmhnallach, le taic bhon a' Chomhairliche Donnchadh MacAonghais. Tha mise a' cur taic an sin. Mòran taing. An ath chomataidh, 's e sin Còmhdhail agus Bun-structar a chaidh a chumail air an 25mh latha dhen an t-Sultain, an Comhairliche Uisdean Robertson. Tha mi a' gluasad co-dhùnaidhean Comataidh Còmhdhail agus Bun-structar airson Diciadain an 25mh latha air fhichead. Dè bha mi bruidhinn, is it? A bheil thu gam chluinntinn? A bheil Uisdean gam chluinntinn? Mura h-eil, feumaidh sinn cuideigin eile airson an aithisg a mholadh agus taic a thoirt. Convener, I think we had this issue at a couple of other meetings. I think the audio's not coming through. What we'll have to do is leave the call and rejoin. Glè mhath. Sin sin. Comhairliche Uisdean Robertson airson gluasad gur chunntas do Chomataidh Leasachaidh agus Comataidh Còmhdhail agus Bun-structar a chaidh a chumail an 25mh latha dhen an t-Sultain. A bheil thu gam chluinntinn a-nis? Tha mi gad chluinntinn, tha thu gu math soilleir a-nis. Glè mhath, tha mi a' gluasad co-dhùnaidhean Comataidh Còmhdhail agus Bun-structar airson Diciadain an 25mh latha den t-Sultain, 2024, a chaidh a chumail ann an Talla na Mara anns na Hearadh. Glè mhath, gad cuimhneachan math, a bhith a' cumail coinneamh ann an Talla na Mara sna Hearadh, Uisdean. Le taic bho I'm happy to second it, Convener. Glè mhath, an Comhairliche Susan NicThòmais, iar-chathraiche na comataidh, a' cur taic ri sin. 'S e an ath chomataidh, Comataidh Poileasaidh agus Stòras a chaidh a chumail cuideachd ann an Talla na Mara anns na Hearadh air an 25mh latha dhen an t-Sultain. Agus an Comhairliche Paul Steele agus Ceannard a' cur air adhart. Thank you, Convener. In respect to item 9 on the Policy and Resources agenda, there was an error in the summary table with the original report, and members were informed of the error, and an updated report has been uploaded to SharePoint and the website. So with that in mind, I move the updated Policy and Resources Committee decision report of 25th September 2024. Glè mhath ma-thà, le taic. Tha mise a' toirt taic. Bhon an iar-chathraiche, an Comhairliche Donnchadh MacAonghais, agus mar a thuirt an Ceannard siud, an aon chuspair naoi air a' chlàr-obrach, Poileasaidh agus Stòras, bha mearachd ann an clàr gheàrr-iomraidh a bh' ann an aithisg a fhuair buill fiosrachadh mun a' mhearachd agus chaidh an aithisg air a cheartachadh a chur suas air SharePoint agus air an làrach-lìn seinn na coinneimh. An ath chomataidh, sin Comataidh Sgrùdaidh a chaidh a chumail air an 26mh latha dhen an t-Sultain, a' gluasad. Thank you, Convener. I move the committee decision report of the Audit and Scrutiny Committee that was held on the 26th of September in the Chamber. Air a ghluasad leis an Cathraiche, an Comhairliche Aonghas Moireasdan. I'd wish to second that. Le taic bho iar-chathraiche na comataidh, an Comhairliche Calum Dòmhnallach. Mòran taing dha-rìribh. Cuspair 11 air a' chlàr-obrach agus tha mi a' riaghladh, mar a thuirt mi aig toiseach na coinneimh, gu bheil na fiasan gluasaid a leanas nan cùis-èiginn gus am bi cothrom aig a' Chomhairle beachdachadh orra ron an ath choinneamh. Agus sin na pàic-còmhnaidh geamhraidh air a chur a-steach leis an Comhairliche Gordon Moireach le taic bhon a' Chomhairliche Ray MacCoinnich. Iarraidh mi air an Comhairliche Gordon Moireach leughadh a-mach an gluasad, fios gluasad a tha a' cur air adhart. Thank you, Convener. Notice of motion, winter fuel payment. The Comhairle wishes to add its voice to support all those who have opposed the recent cuts to the winter fuel payment, and in taking this position, the Comhairle takes fully into account the severe weather experienced in our islands, especially in the winter months, the extremely high levels of fuel poverty experienced by a large portion of elderly Western Isles residents, and the high number of pensioners in our area who will be adversely affected by this cut. Thanks. Mòran taing, a Mhaighstir Mhoireach. A bheil daoine toilichte gu leòr an gluasad seo a ghabhail? A bheil sibh ag aontachadh? Glè mhath ma-thà. An ath ghluasad a th' againn, tha seo bhon a' Chomhairliche Susan NicThòmais agus an Comhairliche Frances Mhoireach, agus fònaichidh mi dhan a' Chomhairliche NicThòmais seo a leughadh a-mach. Thanks, Convener. The notice of motion on patient travel. Patients have the right enshrined in law to have the right to safe, effective, person-centred and sustainable care and treatment that is provided at the right time, in the right place and by the most appropriate person. Patients have the right to be treated fairly and equally and not to be discriminated against, whatever their health needs and wherever they live in Scotland. Whilst recognising that work is ongoing, the Comhairle urges all parties concerned to take urgent action to collectively address the concerns of patients regarding transport to health appointments and to ensure that these rights are met. Thanks, Convener. Mòran taing, a Chomhairliche NicThòmais. A bheil sinn gleidhte gu leòr air gabhail ris an fhios gluasaid seo? Daoine toilichte gu leòr? Glè mhath, bu chòir dhomh a-nis a ràdh, aig a' chiad fhios gluasaid, chuir an Comhairliche Moireach agus an Comhairliche MacCoinnich air adhart, gu bheil Bòrd Com-pàirteachas Dealbhachaidh Coimhearsnachd Innse Gall fa-near gum biodh droch bhuaidh aig casg pàigheadh air coinneamh geamhraidh do luchd-peinnsein, air luchd-còmhnaidh a tha air bheag chothrom. Chaidh aontachadh mar-thà gun sgrìobhadh am buidheann gu riaghaltas an Rìoghachd Aonaichte agus na h-Alba a' toirt aire don fhìor dhroch bhuaidh a bhiodh aig casg pàigheadh air coinneamh geamhraidh don luchd-peinnsein, agus a' sireadh gealltanas gu bheil ceumannan gan gabhail nì cinnteach gum faigh an fheadhainn a tha airidh air na sochairean a tha a dhìth gum faigh iad sin. Glè mhath ma-thà, mura bheil an còrr aig duine, sin crìoch na coinneimh. Mòran taing dhan a h-uile duine son a bhith an làthair agus airson pàirt a ghabhail, agus tha e duilich a chreids gur e an ath choinneamh dhan a' chomhairle, gur e sin a' choinneamh mu dheireadh dhan a' bhliadhna. Chaidh a' bhliadhna seachad gu math luath. Bidh coinneamh againn air a' 4mh latha dhan an Dùbhlachd, sin Diciadain, 2024, agus chì sinn uile sibh an uair sin, tha mi an dòchas. Agus tapadh leibh uile son pàirt a ghabhail san t-seòmar agus air loidhne. Tapadh leibh, Convener. Aye.